Bayan magkami gudang mula-mula. Las padu mamu matu gudak sopa-sopa. Pagdamang ma. Namak pati namin nama lo. Nung dihuli hamugo. Pengiduan nami. Alas bison nama kami lapas atas si bobuan nami. Dalam ditangyang nami itu pemuruan nami. Pagdamang magudang merdalani. Las badu mudamang matu gudang marmeme. Las badu mudamang matu gudang pas-paswi. Asal pagdamang ma.
baru khusus nama kita silang liang doh batu mau toh de tu kade doh di rohami kalau foto doh kamu doh na hulana ale mo liate ma di parnak ni domon roau di udan di sipe sana satu hono jadi akan muda itu nak kena horok boro-boro boro masih do memang ngangkop kita doh na hulan tanga para tubuh ni tungan tahun ni tungan ekor nang baru hadusan na hita baru ni tinuruhon na do hita gimana tinggal di Bamujungan Indonesia ini nganos tahi ka bangarato na rehudalin asal ako na marjanji hita ni abe imapaben apa bayan karada namin sudah marunungolo mana upung tolak kami dodo babaudan roh ope hari satu baru lawan di sok ulah nak pesaronggok kot tu hita ikoro hita hari satu tolong peribatan musik asalok kedua ni dengan namin na maulahamu bona hula namin doho bona nyari na tohodok karada namin molohami paborong dohami mo hasibuan paborong dohami nang di warga pa uri boruan ay tugari at so dainang imo mak nyang dikti si Tony Indo ang iboruki wala na lang ulo lang kana udah mangulo kita lang ulo pasti lo ikaw lang ron jauh namin ido orang di bulan jadi kaya ang di pangaratoan adong buli na kamu ni aro ko to marwea masih wea kamu to ngana mo tapatariak kamu di wea tu pangarip tu pangabal Jakarta dia suri kami melaksanakan di sini kuna sa dia lo pangarap to lang kato alay duhurang dos tahina tungane katolak dakolan tungane kibe bapak nyo nomor bonanya itu sendiri lo hakuna ala ini do kodok sa Pamujungan imana bora bapakku do opuku na tumuh daud urak pora tu Pamujungan kamu ro ngarong di sibar jagu tipo polo di bar batu mama ni na di guari sa tulang ima ceritai diajak katungane tang marjajihan marjajihan na kay sorry tagadio pangaljahon na hana jadi mekel mau tungane mandokon inahurok na sugod tuho kesau marokap sijuan doh borumi asal solhut kita nikku tagaw kamu sasaw so ini nang hula-hula niyo pung namin hasibuan na siya pere aja doh hula-hula namin dahil kalian yang kikul si ine sagya mamanumpak to di mo agkatulak tidak ko kami so na dito kanina kaninga pasu-pasu na lang kamuna apon namin martong adabu tarlimomi makara nanguda to akababau na tinggal so kita ngaw kamu da mangon sa daun nama di soniro na sa manete ilo abuloma marulaw di batu mamaho saya jeng mamur namin ho abauda sa silang leyak minum sa ini ko karasanan mauda nga do kami na ko tanawa imagine na mabalu ay ko cari parguru do amay agia kurang di boto jadi katulak marhiti dinarok kamu imana kina sa hudok ko terlemowi maka dinanguda di son mau laura mangudang diudang katulak kon tak buauro dang roba dia krono katun di ketulak pasti doro ala ni aha ala si Pata Marseli dua tutak si Marco asadong benoku la manguluya ini marga ngaban nek yo mo seto lang bona tulang asang giat tidak buoy niyan sulu-sulu dina holo pinatukok nilati ay ko sorong benon jadi na mulai babang aleda katak buoy sulu-sulu porsehamu alay mo lunungas gabi sulu-sulu kita tukok nilalati tabari itu ado kapatarian jadi mo liate ma akatulang akay nang bawa kabadibat turison di memenauli di memenadeng kana di bahasa tamu tanggikon siang giat mas gabi sipurta hiyo di hami nasa kabona bulu oras mahamuna salu na hula-hula nami sa siyaka nga sa na poso pata pasu-pasu adopan memonay wapu hami mahok matong abantin di jago oras mahamula-hula nami salu na so ngoni mahami perkelengom muna margalubis na dong di batu mamahono silang so sudah dahil paparin yung kumar sa atong pagsorat oras may da salu na di pasu-pasu tang kababot ima hula-hula nami di sopet damang ma
baru nauli. Sumpah dari baru. Tadi dia doi raja di baru kita roh hamuna lama kami. Jadi kita roh berbuntan nama dari kita. Agia madu tu, parku mama akan nauli jalan parku ini. Pasu-pasu itu anak jalan pulang ke arah nama itu. Sehat mampu salungna jadi siga calon muslim bawa nami. Jadi mau lihat tema di salungna nabi atau pemunai. Amak par muslim nami. Asa tu saat lalu di saat didikan. Di pasangan Tuhan tak Tuhan besalungna mana guru. Asa betul mau jadi ane gudang sitio kasatan ibadah mau.